Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, assalamu alaikum, ntolu mennu ye a loŋ ko ali be n na ɲiŋ live jiibee la right now. Ali niŋ ali baadimmaa lem, Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, Sonko Gambia. N baadiŋolu, komeŋ niŋ i ye a je n naata jaŋ, suwo kuta ɲaama wo ɲaama, n ŋa a fo le ko n be diyaamu la le. I'm a person meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a je recently, issue ka ke, n buka finti ka issue ɲiŋ diyaamu, because of my position and because of some of the advices n ŋa meŋ soto, i ka a je ko when I have some certain information, it's better I give it out to others to relate it. But saayiŋ saayiŋ, n be temboo meŋ kono, nte, n ŋa a je le ko n ɲanta diyaamu la le. I just want to say it here. N lafita meŋ fo la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, so far ɲiŋ Facebook jaŋ, kuma jamaa be jaŋ ne meŋ be fo moolu ye a bee je le. N buka naa ka moo attack personally, and that is not my way. And I really thank God, Allah subhanahu wa ta'ala, tuma la meŋ ye a loŋ ko, n ka tuloo duŋ wo kaŋ doroŋ. So, n lafita ka meŋ fo doroŋ, just a quick update. Wo le mu ɲiŋ ti ko, meŋ be keriŋ. Will President Barrow allow himself to be used by the so-called politicians to go against our norms and values? Fo President Barrow be soŋ na le baŋ, puru a la so-called politician olu ye a use to go, ka tara n na bankoo la sambaɲaa, oronto n si a fo n na aadoo niŋ n na landiɲaalu be keriŋ ɲaameŋ. Fo ɲiŋ be soŋ na wo la le baŋ, President Barrow be soŋ na le baŋ, politician olu ye a use ka n na aadoo niŋ n na landikuwolu taa ka i bondi, i be laariŋ ɲaameŋ. Ɲiŋ tembeŋ doroŋ, just a quick update. N ŋa a kalamuta ko, Sister Ramu Sabally, ɲiŋ tembeŋ, aniŋ Musa Drammeh, aniŋ Maimuna Balde, i taata Basoor le, ɲiŋ suutaŋ. I taata jumaa le yaa Basoor, i taata n na Basoor mooroo le yaa, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke politicien ti. Mooroo le meŋ ye a loŋ ko bankoo la ɲaatotaa wo le mu a la hamoo ti. Bankoo la ɲaatotaa wo le mu a la miiroo ti, waati wo waati a ka duwaa bankoo ye puru Ala si kayiroo sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ mooroo mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ Basoor saatewo le kono, anduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko alhamdulillah, Gambiyankoolu ye a buuɲaa baake le, Gambiyankoolu ye a woroma baake le, anduŋ moo bee le ka taa yaa, regardless of your political affiliation. Bari saayiŋ, n baadiŋolu, niŋ ali ye a jiibee, meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ right now, n baadiŋolu, meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ right now, kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. N ŋa a kalamuta le ko alkaali diyaamoo be Basoor saatewo kono le. Alkaali diyaamoo be jee bayiri, niŋ i ye a jiibee Basoor kabiriŋ jee loota, n ŋa meŋ understand wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ alkaaloolu banta, i la mooroo le ka alkaaliyaa taa ka a dii. N be temboo meŋ kono, mooroo ɲiŋ, a ye alkaaliyaa ɲiŋ, a ye a dii meŋ na, wo mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko moolu doolu be jee mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi puru alkaaliyaa ye dii wo la. Wo kamma la, i lafita ka mooroo ɲiŋ taa ka a malundi. Because n ŋa a kalamuta le ko, mooroo ye alkaaloo, kabiriŋ alkaaloo meŋ be jee wo bota jee, mooroo ye alkaaloo tomboŋ ne. Mooroo ye alkaaloo meŋ tomboŋ, fo a ye suukuu laalaalu taa, a ye bulandaa nooma, i ye alkaaloo ɲiŋ taa, i ye a daŋ a la suwo kono. So, n be temboo meŋ kono, NPP mansakundaa, wo meŋ mu President Barrow la mansakundaa ti, n be temboo meŋ kono, i maŋ lafi ka mooroo ɲiŋ ka stampoo dii wo la, ka stampoo dii mooroo la, puru a ye stampoo ɲiŋ dii wo alkaali kutomaa meŋ ye a loŋ ko a ye wo le tomboŋ. Wo diyaamoo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le be Basoor saatewo kono. Bari bituŋ, n ŋa a kalamuta ko mooroo ɲiŋ lafita puru a niŋ president ye sii, puru a si a tandi president la ko, n na saatewo to ɲiŋ ne mu n na taaraŋ siloo ti. Anduŋ n na taaraŋ siloo ɲiŋ, niŋ a tara moolu i la kunna kiliŋ interestoo, i lafita ka n na taaraŋ siloo ɲiŋ taa ka a tiɲaa, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke n na ŋaniyoo ti, anduŋ n maŋ lafi wo ye ke. So mooroo ye audience ɲini puru a niŋ president ye sii, i maŋ audience dii a la puru a niŋ president ye sii. So, wo diyaamoolu le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko be keriŋ. N ŋa a kalamuta ko, kabiriŋ Mamadou Sabally a bota UDP, tuma la meŋ ye a loŋ ko a taata NPP, a la baariŋ musumaa meŋ mu Sister Ramu Sabally ti, niŋ i ye a je n ka a fo sister, I still have the respect for her, because niŋ n ko moo ye sister, nothing will make me, meŋ ye a tinna n te a fo la sister. So, wo mooroo ɲiŋ, n ŋa a kalamuta ko, kabiriŋ Mamadou Sabally bota, Ramu Sabally, a taata Basoor almost ɲiŋ ne mu a la siiɲaa sabanjaŋo ti ka taa Basoor. Ka taa Basoor puru ka a je ko, ka Basoor mooroo bulandi ate nooma, ka Basoor mooroo taa ka wo ke delegationoo ti, puru i niŋ wo ye taa ɲoo la. Ali be audio kalamuta le ko, Kombo East la, n si a fo, Kafura Ward la kansuloo a ye audio meŋ bondi ko, Ramu Sabally ye a tandi a la puru a niŋ a la moolu, ko a la sawuŋo ka taa NPP, ko Ramu Sabally ye a tandi a la le ko, puru i si a dandaŋ, Kombo Eastinkoolu a la saŋo semboo dii wolu la. I la wo preparation o kono, Musa Drammeh, meŋ ye a loŋ ko wo le mu the Minister of, I mean, Fisheries ti, aniŋ Maimuna Balde ɲiŋ suutaŋ, wallahi summa wallahi, niŋ a tara m be faniyaa la fo kaŋ Ala la mansoo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be lamoyi, wo le be londiŋ kuwo bee la. I taata jee le, i diyaamuta mooroo ye, puru in this preparation, puru saayiŋ, mooroo si taa aniŋ president si i kacaa, puru, you know, bari i be a ke la le komeŋ, mooroo ɲiŋ fanaŋ taata NPP le, anduŋ mooroo ɲiŋ na taa, Ramu Sabally le wo kuwo ɲiŋ taa, wo le wo lead. So, n lafita doroŋ puru moolu ye wo kalamuta. Mooroo ɲiŋ lafita aniŋ president wo sii puru waaliyoo meŋ be i teema, i la saatewo to, puru waaliyoo ɲiŋ a be baŋ na ɲaameŋ. Wo le mu mooroo la hamoo ti puru ka taa aniŋ president wo sii. Bari Ramu Sabally, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ suutaŋ teŋ, aniŋ Musa Drammeh, aniŋ Maimuna Balde, i taata mooroo ɲiŋ yaa, puru ka mooroo ɲiŋ, puru dimaasi luŋo, niŋ itolu bi taa, puru i niŋ mooroo ɲiŋ si taa ɲoo la. Bari n ŋa a fahaamu le ko, inshallah, mooroo ɲiŋ maŋ tara pareeriŋ, m be temboo meŋ kono, puru a niŋ i ye taa ɲoo la. Because bari mooroo ɲiŋ a be pareeriŋ ne, mooroo ɲiŋ be pareeriŋ ne, puru ka a je ko a niŋ president wo si ke i la saatewo la kuwo kacaa. N lafita moolu ye ɲiŋ loŋ. Aniŋ a tara mooroo taata ka president Barrow je, moolu si a fahaamu ko mooroo maŋ taa jee politiki kuu la. Mooroo taata jee le puru i la saatewo ɲiŋ na ɲaato taa, wo le be mooroo sii la jee. So, woto saayiŋ, Ramu Sabally, meŋ ye a loŋ ko wo le mu m baariŋ musumaa ti, i bota naŋ NPP le. I be nuŋ NPP le. I bota NPP, i be nuŋ APRC le. I bota APRC kabiriŋ faliŋo keta, i ye i faŋ nakindi UDP la. Kabiriŋ i ye i faŋ nakindi UDP la, m be jee i niŋ UDP koolu melu ye a loŋ ko i be jee i niŋ i waaliɲooyaata. Allahu aalam, meŋ dunta i niŋ i teema, m maŋ lafi ka taa wo to. I naata naa taa NPP. Kabiriŋ i taata NPP, i be jee, i la baariŋ keemaa meŋ keta Momodou Sabally ti, mansakundaa ye a ban. Kabiriŋ mansakundaa ye a ban, a la kuwo keta Gambiyankoolu ye dawundaa ti. Kabiriŋ a la kuwo keta Gambiyankoolu ye dawundaa ti, wo dawundaa ɲiŋ kamma, moolu ye a je ko he is been treated unjustly. Moolu ye a je ko i ye a treat ɲaameŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a maŋ Gambiyankoolu, a maŋ i ɲaabo, a maŋ i konoo fandi. Kabiriŋ moolu ye wo je, moolu naata naa ka tara a fee. Wo kono, a naata naa ka join NPP, ka join UDP. A jointo UDP fanaŋ, moolu naa ye a domoŋ-domoŋ, moolu ye a support, moolu ye kuwo bee ke a ye. I faŋo ɲaa ye a je ko moo dii keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye ɲaaboo taa soto UDP la kuwo to. Wo ye i fanaŋ taa, a ye i seehundi, i bota NPP, i naata ka join, I mean, ka join UDP. Kabiriŋ i naata ka join UDP, i maŋ fo feŋ na UDP. UDP nkoolu ye a bee le ke. In fact, ite faŋo diyaamuta le, a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti. I ye ɲiŋ fo ko, UDP ye meŋ ke i ye aniŋ Yahya Jammeh, sanji 20 niŋ jelu be Yahya Jammeh nooma, Yahya Jammeh maŋ wo ke i ye. I ko UDP le wo ke i ye. Nte maŋ wo fo, ite le ye a fo. Audiolu be jaŋ ne. I ko Yankuba Dabo ye meŋ ke i ye, wo le, wo warata feŋo bee ti. I be Yahya Jammeh nooma le, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, i ko i be Yahya Jammeh nooma le. Kabiriŋ i be Yahya Jammeh nooma, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ meŋ soto Yahya Jammeh buloo kono, i ye wo le soto, I mean, Chairman Yankuba Dabo buloo kono. Bayiri i be nuŋ council le nuŋ, but i be nuŋ jee as a collector. I be nuŋ jee collector yaa, bari saayiŋ Yankuba Dabo, i ko wo le ye i taa, a ye i tomboŋ, a ye i ke moo ti meŋ ye a loŋ ko fo i keta jee counciloo ti. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo mu Ala tentu kuu baa le ti. Bari niŋ a tara i la baariŋ keemaa meŋ ye i sama naŋ UDP, niŋ wo bota UDP, a taata ka kafu NPP ma, i fanaŋ lafita ka taa NPP. That's your right. Nte ka wo fo moolu ye ko, moo murandiŋo, you have your political right. I lafita join up any political party, i si join jee. But integrity, morality, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le hadamadiŋo la baluwo kono. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. Regardless of everybody have right to join in any other political party, but integrity is something meŋ ye a loŋ ko is very, very important. So, wo kamma la, you have right to join any other political party, because as far as democracy is concerned, moo maŋ mara moo la political belief la. Everyone's, your political beliefs lies on your own belief. So, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, I have nothing, I have no objection against that. If you want to go, you can go. I mean, I know if you go, your position in the council still remains with you as a councillor. Yankuba Dabo le ye i taa, UDP horomoo le ye a tinna Yankuba ye i taa. UDP horomoo le ye a tinna, UDP la kanunteeyaa le ye a tinna, Yankuba ye i taa naŋ, a ye i sama naŋ, a ye i join council. We all know how you come to be a councillor there. That's not a problem. I don't want to go to that because, I mean, jikoo le laata, moolu le jikita i la le, moolu laata i la le, wo le ye a tinna i ye i sama naŋ council. That's not a problem. That is not a problem to me. Wo maŋ ke nte ye problem ti. Bari meŋ ye a tinna i be moolu tomp sika la, i be politicienolu sika la, ka i samba mooroo yaa, ka mooroo taa ka a bulandi politikoo kono. Muŋ ne ye a tinna wo be ke la? So woto, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko n na jeeroo to, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Ali la mooroolu bula, i ye i la mooriyaalu ke. Ali la mooroolu bula, i be alifaayaa meŋ na, i be meŋ faasaa kaŋ n na culture kono, n na aadoolu kono, n na mooroolu bula i ye taroo karoo la. Especially like Baasoro mooroo, a be kummaayaariŋ ɲaameŋ, Gambiyankoolu ye a kanu ɲaameŋ, Gambiyankoolu laata a la ɲaameŋ. Ali kana sika naa muta single-handedly naa bula politikoo kono. Naa bula politikoo kono. Any other political party wants to go, you can go there, i ye duwaa ɲini a bulu. I ye duwaa ɲini a bulu. So mooroo be ali ka ali kuwolu ɲiŋ régler kaŋ. But we understand ko i taata jee le, i bon, i muta ko i taata jee kotenke. Bari bii m be ɲiŋ temboo meŋ kono, you can come out and deny it. M be temboo meŋ kono right now, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ i niŋ Musa Drammeh, aniŋ Maimuna Balde, ali taata mooroo ɲiŋ yaa le kotenke. Baasoro fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i be NPP, niŋ i be bula la i nooma, i niŋ i taa ɲoo la, no problem. Because I know ko UDP nkoolu, UDP fondinkewolu, and I know ko moolu mennu ye a loŋ ko i ye bankoo kanu, moolu mennu ye a loŋ ko bii, the separation, moolu mennu ye a loŋ ko bataa meŋ ye a loŋ ko wo le be ke bankoo kaŋ, a be affect kaŋ. I know ko those people are not going to follow you. Wolu te i nooma la, wolu te bula la i nooma. And we have to respect that. UDP nkoolu, nte ye a loŋ ne ko UDP, a dignified members of UDP, wolu te bula la. Look, Gambiyankoolu, nte ka kuu kiliŋ understand jaŋ. Niŋ a tara bii, moo meŋ ye a loŋ ko he was part of the founding fathers of UDP, niŋ bii ko wo bota UDP, a jointa NPP, a be n niyo toora la. Because meŋ m miira wo le ɲiŋ ti ko a ye bataa meŋ ke. Meŋ m miira wo le ɲiŋ ti ko a ye believe meŋ soto, what changed his belief? Wo le be ke la n na miiroo ti. Wo le be ke la n na miiroo ti. That is something meŋ ye a loŋ ko is very important. That is something meŋ ye a loŋ ko is very, very important. Wo mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko is very, very important. So, meŋ be jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, Samboy, if you don't want to follow me or i maŋ lafi ka n lamoyi, it's better you just get out from here. Nte la, this is my own page, a maŋ tara moo la page. If you don't want to listen to me, it's better you just go. M be meŋ fo kaŋ, meŋ mu tooɲaa ti, wo le be keriŋ. We have to speak. Nobody can take me. Nobody can make us to silence. Moo te ntolu deyindi la noo. N na political belief mu n na political belief. If you don't like what I am saying, get out of from here. Bo jaŋ, it's very simple. It's very simple. But why i be tara n na page to, and when you don't want to listen to me, or when you don't believe in m be meŋ fo kaŋ, or when you feel like ko nte ka diyaamu baake, that is my own right. Fo ite le ka domoroo dii n na. Fo ite le ka nte feed? So I don't want to continue that because the likes of you, nte buka lafi ka respond. I only want to bring my points here. So meŋ be keriŋ, n lafita Gambiyankoolu ye a kalamuta ko Sister Ram Sabally, because bii, kansuloo ye i call le. Moo sotota meŋ ye a loŋ ko a ye i kumandi, aduŋ kabiriŋ a ye i kumandi, aniŋ i diyaamuta, a ko i ko fo meŋ be keriŋ, n ka meŋ moyi wo le be keriŋ baŋ? I ye meŋ fo a ye ko wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko a ye ko no, ite si Yankuba Dabo jamfaa. This was your word. Wo ko i ye ko n na meŋ moyi wo le be keriŋ, i ko ite si Yankuba Dabo jamfaa, ite maŋ Yankuba Dabo jamfaa. I ye meŋ fo wo ye wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye meŋ fo wo ye, let us call a spade a spade. According to the person wo ye meŋ fo. A ko i ko a ye le ko, ite taata maaɲoo bitoolu la, because ali ye maaɲoo bitoolu soto ali yaa. I ye a moyi, ali ye maaɲoo bitoolu soto ali la suwo kono. Which I know that, which everybody believe that. I la wo maaɲoo bi dulaa la, kabiriŋ i futata moolu ye video, i la sister yaa, moolu ye video, i ye video ɲiŋ ne taa, i ye a taa, i ye a circulate. I ye wo le fo. Suukuulaa fintita le, the same thing, i ye wo le fo. And then that's your right, and I really accepted that. I ko ite maŋ taa dulaa to. That is what you said. From today, bii le wo ti bii, i ko ite maŋ taa join, ite maŋ taa dulaa to. But now, ite niŋ Musa Drammeh, right now, bii m be temboo meŋ kono, ite niŋ Maimuna Balde, ali taata mooroo yaa le, and you were encouraging mooroo ɲiŋ, puru a ye taa, I mean, puru ali niŋ mooroo ɲiŋ ye taa ɲoo la State House. Niŋ ali bi taa ali la political cross carpeting na, or niŋ ali bi taa ali la political move la, go and do your political move. Nte ka wo fo le, n ko, everybody have your political belief. Anytime you want to switch your political belief, that's left to you. I ye kumakaŋolu mennu fo, ite le ye a fo, nte maŋ a fo. These are your words. If you still want to come back, ka a je ko i ye wo kumoolu mennu fo, wo kumoolu ɲinnu maŋ ke sawaaboo ti, that's left to the Gambian people. Gambiankoolu le be i judge la, wala I am not here to judge you. And I will never judge you. I will never judge you. N te ite judge la, n te Sabally judge la, n te anybody judge la on your own belief. Because moo wo moo ye a loŋ ne ko i be temboo meŋ to, moo wo moo ye a loŋ ne ko, you know, I mean, i semboo daŋo mu meŋ ti. I la semboo daŋo mu i semboo daŋo le ti. But one thing I just have to say to the people of UDP, let's just stay focused. Let's just stay focused. I mean, ali naa stay focused. Because this is very, very important. Nte ka meŋ je wo le ɲiŋ ko some of this move, nte la miiroo to, A be UDP le bambandiŋ kaŋ. Nte la miiroo to, the people mennu ye a loŋ ko bii UDP be sulumbariŋ, moolu mennu ye a loŋ ko bii UDP maŋ tara campaign-olu ke kaŋ duuma, i maŋ tara moolu encourage kaŋ, i maŋ tara ka moolu kumandi partiyo to, a be, you know, it's going to give them energy. A be wo maarii ɲinnu, a be hamoo le dii la i la, i ye diyaamu i la family ye. Because m be meŋ tonkoŋ na wo le ɲiŋ ti ko, moo maŋ ɲaŋ na soŋ na, moo ka i use, moo ka i ke jooraŋo ti, puru ate maarii la kunna kiliŋ nafaa. Moo ka i ke jooraŋo ti puru ate be naafuloo soto la ɲaameŋ. Moo ka i ke jooraŋo ti puru ate be political gain soto la noo ɲaameŋ. Bii m be temboo meŋ kono, nobody should believe in that. That is my own view. Nte la own view le wo ti. Nte la own view le wo ti. And I keep saying, nte politikoo te nte niŋ moo dundi la ɲoo la. I don't think politikoo be n niŋ moo dundi la ɲoo la. Moolu be NPP la mennu ye a loŋ ko they are my people. Moolu be NPP la mennu ye a loŋ ko they are my family. Moolu be NPP la, moolu mennu ye a loŋ ko nte, adamayaa be n niŋ i teema, anduŋ kaatu, Alamaa Ala kana fitinoo duŋ n niŋ wolu teema, adamayaa meŋ be n niŋ i teema kana baŋ. Even President Barrow, I see him as a brother. N na political belief le maŋ kiliŋ. But I see him as a brother. I see him as a family. And I still have the respect for him. N na respectoo soto a ye le. Anduŋ m maŋ duwaa to disrespect him at any point. A niŋ a la family mumoo bee. A niŋ a la family mumoo bee. So moo wo moo la political belief mu a la political belief le. So UDP nkoolu, let's stay focused. Moolu ka meŋ fo tooɲaa lemu, I always say this, n ko moo kana ɲinnu moolu mennu ye a loŋ ko i be bo kaŋ partiyo kono, let's forget them and focus. But n na focus ɲiŋ, n te a ke la when we are seeing you people doing acts mennu ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ke la, i be kuwolu ke kaŋ mennu ye a loŋ ko they are tantamount to destruction of society. And President Barrow, one thing i ɲanta ka wo le understand jaŋ. Ɲiŋ alkaaloo problemoo, ɲiŋ alkaaloo problemoo, kuu le meŋ ye a loŋ ko during Yaya Jammeh la jamaanoo la, it doesn't help. During Yaya Jammeh la jamaanoo la, a ye fitinoo ke dulaa jamaa le to, President Barrow. In fact, seefuyaa kuwolu to fitina jamaa le keta jee, kabiriŋ i naata le, i ye seefoo doolu murundi back to their position. So if niŋ a ye a tara bii political belief or political gain again, n na culture-olu, n na tradition-olu, n na tarambuloolu, i sonta puru ka i la politikoo bulandi, puru ka i dundi wo kono in a political way. President Barrow, you need to be very calculative in that. Kasa Kunda problemoo keta jaŋ. Kasa Kunda problemoo ɲiŋ keta jaŋ, a diyaamoo worata saatee moolu dammaalu teema, baadiŋmaalu dammaalu teema. Kunuŋ na miŋ ne mu ko Kasa Kunda la alkaaloo meŋ ye a loŋ ko, i ko Mansakunda ye wo le recommend, i ko wo le faata. I ko wo le faata. M baadiŋo, ali ɲiŋ jiibee doroŋ de. Kasa Kunda la alkaaloo meŋ ye a loŋ ko, Kasa Kunda la alkaaloo meŋ ye a loŋ ko, i ko Mansakunda ye wo le tomboŋ ka a dii Kasa Kundankoolu la, i ko kunuŋ wo le faata. Bii m be temboo meŋ kono, Kasa Kundankoolu dammaalu be ɲoo la. Kasa Kundankoolu dammaalu be ɲoo la. Because muŋ ne keta alkaaliyaa kuwo la. Because muŋ ne keta Mansakunda la daa duuloo alkaaliyaa kuwo kono. And this was not the promise. Ɲiŋ maŋ ke laahidoo ti President Barrow ye laahidoo meŋ dii nuŋ Gambia diŋolu la, kabiriŋ i be kartoo ɲini ke i bulu, President Barrow. Laahidoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko baluwo kono a kummaayaata baake le. I ye laahidoo dii nuŋ jaŋ sanji 3 kuwo la jaŋ, fo a kuwo, moolu, a kuwo keta fitinoo ti bankoo kaŋ. I ye laahidoo ke ko, ite moolu la seefuyaalu, moolu la alkaaliyaalu, i be i buuɲaa la le, moolu la culture i be i buuɲaa la le. Bii politikoo kaŋ bii, i la moolu be dundi kaŋ, ka duŋ moolu la aadoo to, ka duŋ moolu la aadoolu kuwo to, moolu la saatee kuwolu to, moolu la culture to. President Barrow, don't allow yourself to get into that, my brother. Let us not allow ourselves to be into that. Politique be tambi la le. Hey, Yaya Jammeh be ɲiŋ bankoo mara kaŋ sanji 22. A ye moolu dundi ɲoo la, a ye moolu fitinandi, fitinoolu dunta moolu teema. Fitinoolu dunta moolu dammaalu teema. Saatee moolu dammaalu dunta ɲoo la. Ite naata i ko wo fitinoolu mennu dunta moolu teema, you will make sure wo fitinoo ɲiŋ wo ye bo moolu teema. Woto moolu la alkaaliyaalu, ali wolu bula i bulu. Moolu la seefuyaalu, ali i bula i bulu. Moolu ye sii kuu la kaabiiloolu to, moolu ye sii kuu la saatewolu to, moolu ye i la aadoolu taa i ye i balundi. Because wo le ye a tinna we have Ministry of, I mean, Arts and Culture. No, wo le ye a tinna we have, I mean, Arts and Culture, and we have Ministry of Tourism and Culture. Then culture need to be promoted. Culture ɲanta ka promote le. Now, let us sell our political ideologies. Let us sell our political ideas. N na politique miiroolu taa, n na wolu waafi, n kana soŋ ka n na politique miiroolu taa ka baadiŋolu dammaalu dundi ɲoo la. N kana soŋ n na political miiroolu taa, n na political interestolu taa, ka saatewolu dundi ɲoo la, ka moolu la aadoolu, ka moolu la mooriyaalu, ka moolu la kummaayaalu taa, ka i taa, ka i bondi n na kaabiiloolu to, ka i bondi n na saatewolu to. Woto Sister Ramu Sabally, you are a sister. I have the respect for you. And I told you, regardless of your move out of UDP, n na respectoo meŋ soto, I will still have the respect for you. with Momodou Sabally and others. But ntolu fondinkewolu, let's not learn this political trade, ŋa a karaŋ baŋ. And let it be a lesson. Let it be a lesson to UDP. And I believe ko ɲiŋ mu lesson le ti UDP ye. And I will use this opportunity. Moolu mennu ye a loŋ ko bii i be diyaamu la, i be kumoolu fo kaŋ. Kumoolu mennu ye a loŋ ko ite ko ite mu UDP le ti, i be division samba kaŋ naŋ between UDP members again. Ramu Sabally la nomination o, Yankuba Dabo ye a ke le with good faith. Good faith to support United Democratic Party. A ye a ke wo le kamma. A maŋ a ke ɲiŋ kamma ko just puru a ye naa ka UDP divide. No. A ye a ke wo le kamma. A ye a ke wo le kamma. Anduŋ moolu lelu ye a loŋ ko, moolu lelu naata Yankuba kaŋ, mennu ye a loŋ ko they are well respected in the UDP. Moolu lelu naata Yankuba kaŋ, mennu ye a loŋ ko i ka kata kuu jamaa le ke UDP ye. I ye Yankuba convince puru a ye Ramu Sabally taa, a ye a nominate. Because wo moolu mu moolu le mennu ye a loŋ ko they supported Yankuba. I ye Yankuba support le when he was doing the campaign. Financially, morally, human resources, i ye Yankuba taa le, i ye a support wo kaŋ. So niŋ wolu fanaŋ naata, i ye option dii Yankuba la. Kaari be jaŋ ne, kaari be jaŋ, kaari be jaŋ. Kaari fanaŋ taa puru a niŋ i ye dookuwo ke. And who will doubt ko Ramu have not made campaign for Yankuba? M bee ɲaa ye video je, a ye campaign ke Yankuba ye. So we will accept that. So Ramu Sabally la naa, a maŋ ke komeŋ ka a fo ko, look, niŋ Ramu taata UDP, we don't regret it. Niŋ a taata NPP, fine. Ka a fo ko because of we regret why we nominated him, no. When we were nominated him, a ka miŋ ne fo moolu ye. A la belief mu miŋ ne ti. A la belief mu miŋ ne ti. A ye m believe indi miŋ ne la. That is what is more important here. Ramu le ye kumoolu fo NPP ma. Niŋ a taata NPP a taa jee. Niŋ a communicate la, a ko ate maŋ taa NPP. Kabiriŋ i ye a communicate, a ko a maŋ taa NPP. But i maŋ taa NPP, but NPP nkoolu, i niŋ wolu le be dine and wine kaŋ. Bayiri bii, i niŋ Musa Drammeh niŋ Maimuna Balde, atelu le tara Basoru mooroo nooma. Because you said ko, i lafita ka semboo bondi naŋ Kombo East le. But ite bota Busumbala le, i be siteriŋ Busumbala le, muŋ ne ye a tinna i maŋ semboo bondi Busumbala? I mu UDP la women's care in Busumbala le. UDP la women's care mu itelu ti in Busumbala. Muŋ ne ye a tinna i maŋ semboo bondi Busumbala? I maŋ a fo, i maŋ Busumbala nkoolu kumandi, i maŋ Busumbala constituency nkoolu kumandi, puru wolu ye dandaŋ to NPP. But i maŋ kaaɲaŋ noo UDP ko, i maŋ kaaɲaŋ noo Busumbala kono, i taata muntoo le, i taata muntoo le, i taata Kombo East, i taata semboo kama naŋ Kombo East le. That should be a learning, that should be a lesson to the members of NPP. But I believe ko, NPP nkoolu just noise le be keriŋ doroŋ. But nte ye a loŋ ne ko, NPP ko, they have landslide victory, ntolu ye wo le win. During the last election, landslide victory. 50 plus, 50%, 50 something percent, NPP ko ye wo le win in election here. Ite la wo 50 something percent i ye meŋ win in the election here. Can you go and make sure i ye wolu maakoyi baŋ? I maŋ taa, muŋ ne ye a tinna i maŋ taa wo those people wolu nooma, ali ye wolu bambandi baŋ? Ali ye a make sure wolu ye stay in NPP. Because if you have those numbers there, muŋ ne ye a tinna you are following a party meŋ ye a loŋ ko ite ko election o kono, wo maŋ even 300,000 votes soto. And you claim ko you have almost 400,000 plus vote. Baadiŋolu, let's just, Gambia diŋolu, n ka diyaamu atolu le, let's use our sense. N na hakkiloo use, n na ɲiŋ kuwo taa, n na a calculate baŋ. Niŋ a tara NPP ye election o win jaŋ ne, n baadiŋolu, n ka diyaamu atolu le, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. And that will take me to Gambianolu puru n na sii n na miira, election o maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a mu kuu fuuriŋo le ti. Election o kummaayaata baake le. Election has consequences. Woto i la kartee kesoo meŋ ye a loŋ ko a be i buloo kono, i ɲanta a loŋ na le i be a dii la jumaa le la. Ali kana a ke sii kuwo ti. Ali kana a ke tribalism ti. Ali kana a ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a te bankoo samba la ɲaato. Bii m be bataa meŋ kono, bii m bee le ye a kalamuta. Hani a tara i mu naafulutiyolu ti, m bee ka maani booroo saŋ the same price le la. M bee ka sukaroo saŋ the same price le la. M bee ka n na daily needs saŋ the same price le la. M bee ka jiyo le miŋ, m bee ka senoo le ke. So bii, i la wo kartee kesoo meŋ ye a loŋ ko wo le be i bulu nuŋ 2021. Ye that vote, wo le ka decide ite be booroo soto la ɲaameŋ lopitaanoo to. Ite be booroo soto la ɲaameŋ lopitaanoolu to. Ite be senoo bundaa yiriwaa la ɲaadii le n na senoo la bundaa la karoo la? N na karaŋo be yiriwaa la ɲaadii le n na karaŋo la bundaa la karoo la? N be jiyo soto la ɲaadii le pour que n miŋ a la, i la wo kartee kese kiliŋo wo le be a decide la for the next 5 years? Woto n baadiŋolu, we should know, n ɲanta ka miiroo ke le, niŋ n be n na kartewolu fayi la. Moo kana soŋ, moo kuŋ kiliŋo ka naa i kama, a ka a fo i ye ko n ye i baŋ muŋ kooma, n ye n sembentuyaa, nte ke ɲaatonkoo ti, niŋ mansa be kodoo dii la, mansa ka kodoo dii nte la, n ka kodoo ɲiŋ taa, n ka a kuntuŋ pantaŋ, n ka kodoo ɲiŋ use on my personal use, when ite be siiriŋ la suwo kono, i maŋ domoroo soto, i be maanoo saŋ na 1900, wo maarii meŋ ye a loŋ ko, atelu ko ali ye wo le dandaŋ State House. I ka maani bootoo le samba naŋ wo ye ka a juruma a la buŋ kono. Atelu ko ali ye meŋ dandaŋ State House. I ka maani bootoo le samba naŋ i ka wo dii wo la, maani bootoo. I be sukuru bootoo samba naŋ i be a dii wo la. In fact, wo maarii be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a buka maanoo faŋo saŋ. A buka sukuroo faŋo saŋ. Bari ite meŋ ye a loŋ, ite le ye a taa sembentuyaa wo to, wo maanoo be tara la faariŋ a la buŋ kono le. Maanoo be tara la faariŋ. Ate ɲiŋ miira la ko, ite le ye a dandaŋ nuŋ président yaa pour a ye soo maanoo la. A be tara siiriŋ a la buŋ kono. Ate ɲiŋ miira la ko, ite le ye a dandaŋ président yaa fo bii, i ka sukuru moto ka loo ate la suwo kono. Let us be very calculative in all our move. N na hakkili tu n na movementolu to. Niŋ moo bi taa political party o to, a be join na jee, ali a bula a dammaa ye taa. In fact, ite meŋ ye a loŋ ko i be NPP le, ite be NPP le, ite mu NPP supporter le ti. Ite maŋ access soto noo ka président o meet. Moo ye bo naŋ on the political party to, a naata naŋ, a lafita ka taa wo président o ɲiŋ meet, a ko ite ko tee n dandaŋ, nte ye baraka. N baadiŋ, ali a jiibee, a ko ite ko tee n dandaŋ. Pour nte si opportunity soto noo ɲaameŋ, i ka maani bootoo samba nte ye, i ka a juruma n na suwo kono. Moto maani bootoo ka loo n na suwo kono. Moto sukuru faa ka loo n na suwo kono. Gambiyankoolu, this is the move here. But meŋ keta, inshallah, I know ko these are learning period, these are lessons. Ɲinnu mu karandaa le ti ntolu bee. Ɲiŋ mu karandaa le ti ntolu bee. Ali n na hakkili tu baake. Ali n na hakkiloolu tu baake n na political beliefsolu to. Ali n na hakkiloolu tu baake the current issues mennu be keriŋ bankoo kaŋ. Président Barrow ye moolu laahidi jaŋ ne. A ko, ɲinaŋ moo la tiyoo maŋ tara noto la. Bii m maŋ a moyi news to baŋ? Around CRR, i be complain kaŋ ko i la tiyoolu be notoriŋ. I la tiyoolu maŋ waafi noo. When mansakundaa ye censusolu le kaŋ ko, i te tiyoo waafi la noo Senegalisolu ma. Senegalinkoolu be i nooma pour ka tiyoo waafi, but i te haaɲi la ka tiyoo waafi Senegalinkoolu ma because mansakundaa si i muta noo. I si fo i la sene feŋo bee la. N baadiŋolu, let us be very careful in our decisions. Let us be very careful in be meŋ wo meŋ ke la, n si n hakkiloo tu jee baake. Moo wo moo ye right soto to join any other political party. And I just want to repeat that. But now join to political parties, let us not allow to get into people's norms and values. Ka saatee moolu dundi ɲoo la, ka kaabiiloo moolu dundi ɲoo la, ka family moolu dundi ɲoo la. Ali kana soŋ a la, politikoo maŋ jara wo la, n baadiŋolu. So this is some of the updates. N baadiŋolu, maybe tomorrow I will find time for us to discuss ideologically about politics. N na Gambia la politikoo la be taa kaŋ ɲaadii le, m be time soto la le pour ka wo discuss Gambiyankoolu ye. Anduŋ n ka meŋ fo, I will still repeat it. Fondinkewolu, we have to open our eyes. Let us not allow ourselves to be used by political positions. N baadiŋolu, n ka diyaamu atolu le. Atolu n baadiŋ Gambiyankoolu, n ka diyaamu atolu le. So meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, Ram Sabally bii moo sotota a diyaamuta a ye, a ko a maŋ taa NPP, a ye wo le fo. That is his word. That was her words. Wo le mu a la kumakaŋolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le bota a daa kono. A ye wo le fo. Bari ɲiŋ suutaŋ na teŋ, ɲiŋ suutaŋ aniŋ Musa Darame, aniŋ Maimuna Balde, i be nuŋ Basori mooroo yaa le, pour ka Basori mooroo bulandi i la delegationolu kono, pour Ramu Sabally bi taa ɲaameŋ jana. In fact, Ramu Sabally, according to the sources, Ramu Sabally be nuŋ Bakso yaa le, Bakso Jeta yaa, Ramu Sabally be nuŋ konoto jee le. Kabiriŋ Sabally ka taa nuŋ Bakso Jeta yaa nuŋ, Ramu Sabally be nuŋ jee, according to the sources. That is sources. Wo mu sources le ti. And that sources meŋ ye a tinna, wo maarii ye i kali le ko Ramu Sabally was in Bakso la place. But I still say, you can still go to Bakso la place. Look, Niŋ I dine and wine with people, moolu mennu ye a loŋ ko i be NPP le. Nte niŋ i ka dine niŋ i ka wine. I have friends in NPP. These are my good friends. These are people mennu ye a loŋ ko nte sonna, I mean, nte sonna wo moolu, you know, politikoo ye duŋ i teema. I talk to them, I discuss with them. They have wish, i ye hamoo soto le ka n samba NPP. Bari n fanaŋ ye hamoo soto le ka i samba naŋ UDP. And that is what is between me and them. N na family kuwolu ke, n na baadiŋyaa kuwolu ke, n na teeriyaa kuwolu ke. That's not a problem. Wo mu politikoo le ti. Wo mu hadamadiŋyaa le ti. But the political account naata jee, my belief, nte laata le ko the political party m be daameŋ to, wo le mu UDP ti, and I believe in the policies, the principles and the values of that party. M baadiŋolu. So ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko n lafita ka a fo moolu ye puru moolu ye a understand. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Whatever might happen, fo after i be Moro convince la le puru i ye a samba noo Sunday, fo i te a samba la noo, m maŋ wo loŋ. But Mr. President, i si hakiloo tu baake wo to, as a president, you just have to be very careful in dealing, i la moolu be dundi kaŋ kuwolu mennu to. I don't think those things, you should let those things happen. President Barrow, i maŋ ɲaŋ na soŋ na wolu ye happen. Because these were your promises. Ko n na norms, n na values, n na political beliefs, n na culture, i te soŋ na moolu tuluŋ, because Yaya Jammeh tulunta wolu le la. In fact, to just a quick reminder, seefoolu be jee mennu ye a loŋ ko n se toolu fo noo, i la mansakundaa le wo seefoolu murundi kaatu Yaya Jammeh le wolu la seefuyaa tiɲaa. Bari saayiŋ, ite a maŋ daŋ seefuyaa la, Yaya Jammeh ka seefuyaa maa le, a ka alikaaliyaa maa. But now the number of alkaalo's interference, ite be duŋ kaŋ meŋ to, President Barrow, is not okay. The number of seefo's interference, i be duŋ kaŋ meŋ to, President Barrow, is not okay. Mr. President, I am a citizen of this country and I have to speak my mind. President Barrow, 2016, I was with you. N na bankoo bee le taama. And Mr. President, Mr. President, Ala ye kuu kiliŋ ne ke. You want to serve this country for 10 years, Ala subhanahu wa ta'ala ye a ke ko i be ɲiŋ bankoo serve la 10 years. M bi taa kaŋ. I ye wo le fo. Mr. President, i ye wo le fo. Saayiŋ naŋ, i ko term limit o be samba la ɲiŋ bankoo. Mr. President, term limit n ŋa a loŋ daa wo daa, normally it's 10 years. Two term. Gambia la two term is 10 years. If you still want to go above it, wo mu ite maarii le, wo mu ite la, I mean, ite la lannayaa niŋ banku diŋolu teema le ti. Niŋ Gambia diŋolu, niŋ i loota kotenke Gambia diŋolu election o ke, kartoo fayi, wo mu Gambiyankoolu le la belief ti saayiŋ. But n ŋa a loŋ ne ko, last election, Mr. President, i maŋ a win. Niŋ i ye a win nuŋ, you have those numbers. N ŋa a loŋ ne ko election o meŋ le kafuta wo kaŋ, m be a je la le wo be ke la ɲaamiŋ. Let us be focused, and we are going to focus. But I just want to make this disclaimer here. Ka a fo ko m be focus la, that doesn't mean ko we are not going to talk about some of these things mennu ye a loŋ ko i be keeriŋ bankoo kaŋ. Some of the things mennu ye a loŋ ko i be n na moolu hakiloo suuɲaa la le, n te soŋ na ka n deyi wo fee. I have to make this very clear. So nte ye kuu kiliŋ loŋ jee. Hey, moo doolu bota UDP kono, ah? Well, those people ɲanta bo la UDP kono le. I just want people to understand this. Moo doolu bota UDP kono. Wolu, yes, wolu ɲanta bo la UDP le. Anduŋ kuu kiliŋ ne be jee, ɲiŋ patiyo loota meŋ kamma, a loota bil haq. Patiyo ɲiŋ, ali a looɲaa jiibee, patiyo ɲiŋ loota ɲaadii le, Gambiyankoolu, n ka diyaamu atolu le. Patiyo ɲiŋ loota ɲaadii le, bankoo ye coup d'État le keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bankoo diŋ kendoolu, i kafuta ɲoo ma. I ko coup d'État ɲiŋ te soŋ na a la, bari coup d'État feŋ ne meŋ ye a loŋ ko kuu ɲawundiŋo lem. I ye ɲiŋ patiyo loo wo le kamma. Hey, a si koleyaa. Bari niŋ i ye a je kuu kiliŋ, a be keeriŋ, moo doolu be duŋ na i be finti la. Ala ye a loŋ ne ko, ɲiŋ bankoo niŋ a diita UDP la, Gambia will be more than America. Ala ye wo loŋ ne. Hey, Ala te soŋ na ka Gambia tu bataa kono fo ila yawmi din. Ala te soŋ na ka Gambiyankoolu tu bataa kono fo ila yawmi din. No. So time is coming puru Gambia be a faŋ soto la noo ɲaameŋ. Gambia be a faŋ soto la le de. Anduŋ UDP be ɲiŋ bankoo mara la, bi iznillah, niŋ a bota Ala bala. A si mee ɲaa wo ɲaama, a be n tara la baluuriŋ ne baŋ, a te n tara la baluuriŋ baŋ. UDP be ɲiŋ bankoo mara la le, bi iznillah, niŋ a bota Ala bala. Nte laata wo la le, ko Ala subhanahu wa taala le marata kuwo bee la, anduŋ Ala le si kuwo bee ke noo. Ɲiŋ bankoo UDP be a mara la le. Ɲiŋ bankoo UDP be a mara la le, niŋ a bota Ala bala, bi iznillah. So moo doolu be jee, moo doolu be jee, Mennu ye a loŋ ko wolu be bo la patiyo kono le, janniŋ ɲiŋ bankoo be dii la. Because look, the problem is, niŋ UDP ye ɲiŋ bankoo mara, n lafita meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko ka a je ko corruptionoo ye baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Tilimbaliyaa ye baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Haasidiyaa ye baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Dishonesty ye baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. So moo-wo-moo ye a loŋ ko you have those elements. Maybe Ala le ye a loŋ. Mais Ala maŋ lafi wo doolu ye tara ɲiŋ patiyo kono tuma la meŋ ɲiŋ patiyo be dii la, UDP, ɲiŋ patiyo be mara la ɲiŋ bankoo la. So those are the decisions of God. Wo mu Ala la decisionoo le ti. Nte maŋ mara Ala la decisionoo la. I don't think none of us here, none of us here believe that ko Ala la decisionoo mu a la decisionoo le ti. Nte laata wo la le, and I believe atolu mennu be n jiibee kaŋ, ali fanaŋ laata wo la le. Inshallah, one day. Jumaa le siita nuŋ jaŋ? Year 2000 or year 2006, i ye a miira nuŋ ko Yaya Jammeh be bo la jaŋ? 2011, jumaa le sonta ko Yaya Jammeh be bo la jaŋ? In fact, it went to a position, Yaya Jammeh ye a je ko ate mu alandiŋo le ti. Jumaa le moo be je jaŋ? Gambiyankoolu taata to a level, Gambiyankoolu buka soŋ ka karteo faŋo fayi. Buka soŋ ka karteo fayi. Gambiyankoolu buka karteo faŋo ɲini. Jumaa le maŋ wolu kalamuta jaŋ? M bee ye wolu kalamuta jaŋ. M bee ye wolu kalamuta jaŋ ne. M bee ye wolu kalamuta jaŋ ne. Fo a maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. So niŋ moo-wo-moo ka sii, i ka a fo ko haa, UDP te naata mara la ɲiŋ bankoo la. That is your own thing. Hey, UDP le ye Adama Barrow tomboŋ 2016. Ala ye Yaya maakoyi. N na Adama Barrow samba to the coalition, Adama Barrow tambita coalitionoo ɲaato. Ala ye m maakoyi, n na Adama faasaa, fo Ala ye bankoo sika a ye a dii Adama Barrow la. Jumaa le ye a miira janniŋ Adama be ke la mansa ti, ko Adama be ke la mansa ti? Adama Barrow faŋo maŋ wo miira, moo maŋ wo miira, moo maŋ wo loŋ, wo mu Ala loŋ feŋo le ti. Wo mu Ala loŋ feŋo le ti. So niŋ moo-wo-moo ye a loŋ ko i ka i brainwash, i ka a fo UDP will never rule this country. Are they God? Fo itolu le mu Ala ti? Fo itolu le mu Ala ti? I maŋ ke Ala ti bii, i maŋ ke Ala ti saama. So m baadiŋolu doroŋ, I just want to say this puru moolu si a understand wo ɲaama. Mark, i be la funoo ɲiŋ to, niŋ i maŋ a to.